Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Мускавран ҫӗнтерӳпе, ылтӑн кӗркунне куравран Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсем 64 медальпе таврӑннӑ. Кадетсен пур енчен те маттур пулмалла. Кӗлеткепе те, ӑс-тӑнпа та. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кадетсен спартакиади вӗҫленчӗ. Илемсӗр, тирпейсӗр, вӑйӑ лапамӗ те, кану вырӑнӗ те ҫук. Королев академик урамӗнчи 15-мӗш ҫуртра пурӑнакансем хӑйсен ҫивӗч ыйтӑвӗсем пирки пӗлтереҫҫӗ. Мускавра иртнӗ ылтӑн кӗркунне куравран Чӑваш Ен ҫӗр ӗҫченӗсем 64 медальпе таврӑннӑ. Ял хуҫалӑх министерстви тата уйрӑм пӗрлешӳсем ытти регионсемпе хутшӑнса ӗҫлесси пирки темиҫе килӗшӳ алӑ пуснӑ. Курав ӗҫне паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура пӗтӗмлетрӗҫ. Ылтӑн кӗркунне курава Раҫҫейри 50 ытла регионпа 17 ҫӗршывран килнӗ предприятисем хутшӑннӑ. Сӑмах май, кӑҫалхипе 21-мӗш хут иртекен куравра Чӑваш Енри 40 пӗрлешӳ 70 номинацире хӑйсен продукцине кӑтартнӑ. Пирӗн республикӑри кунта ӗнтӗ мясокомбинатсем, сӗт-ҫу фабрикисем, ҫӑкӑр пӗҫерекен заводсем, конфет туса кондитерская отрасль те пӗр предприятисем хутшӑнаҫҫӗ тата ыттисем те. Пурте хӑйсен юлашки ҫулталӑкра ӗнтӗ туса кӑларнӑ продукципе паллаштарма тӑрӑшаҫ, пурне те хӑйсен продукцине кӑтартма тӑрӑшаҫ. Вӗсем валли ку пысӑк реклама вӑл, кунта тӗнче шайӗнче вӗсем хӑйсене кӑтартма пултараҫ, кунта хутшӑнма пултараҫ пурте, кам республикӑра паянхи кун ӗҫлесе пырать. Ҫавӑнпа хамӑрӑн Чӑваш Республикине тивӗҫлӗ кӑтартасса ҫак выставкӑра шанса тӑратпӑр. Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев уява пухӑннисене саламланӑ май куравӑн сумӗ ҫулсерен ӳссе пынине палӑртрӗ. Агропромышленность тытӑмне патшалӑх енчен малашне те пулӑшу парассине ҫирӗплетрӗ. Тӑватӑ куна пыракан куравра хуҫалӑхсем хальхи йышши техникӑпа, тыр-пулпа, пахча-ҫимӗҫе ӳсме хӳтӗлеме пулӑшакан хутӑшсемпе тата ытти ҫӗнӗлӗхпе паллашрӗҫ. Чӑваш Ен ҫӗр ӗҫченӗсемпе ял хуҫалӑх пурлӑхне тирпейлекенсен те кӑтартмалли, мухтанмалли пур. Ҫак выставкӑра эпир кӑтартса паратпӑр хамӑр регионти чаплӑ продукцисене, кунта каламалла, аккон, пирӗн хӑмла, пирӗн шӑрттан, тата кӑтартса паратпӑр хамӑр пысӑк инвестиционный проектсене, каласа хӑвармалла, кунта тепличный комплексӑн пысӑк проекчӗ, ытти проектсене кӑтартса хӑваратпӑр. Тата ҫакӑнтах пирӗн ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем, ял фермерсем, ял хуҫалӑх поселенийӗсем, предприятисем ҫакӑнта конкурсра хутшӑнаҫҫӗ. Мускаври куравра ял хуҫалӑх продукцийӗн пахалӑхӗ пирки те нумай калаҫрӗҫ. Чӗртаварпа апат-ҫимӗҫе тӗнче шайне кӑларас тесен ку ыйтӑва малашне тата та пысӑкрах тимлӗх уйӑрмалла. Чӑваш Енре те ҫакна шута илсе ӗҫлеҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви регионсене пулӑшма хушма укҫа парасси пирки те пӗлтернӗ. 10 регионти ҫӗр ӗҫченӗсене 1 миллиард тенкӗ парӗҫ. Чӑваш Республикине 145 миллион тенкӗ тивӗҫмелле. Ял хуҫалӑх таварӗсене тирпейлесе кӑларакан производствӑсене ҫӗнетме усӑ курӑпӑр ӑна, терӗ Сергей Артамонов министр. Мускаври курава таврӑнас пулсан тата хӑш-пӗр ҫитӗнӳсене те палӑртса хӑварар. Форумра Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви ӗҫлӗ ҫыхӑнусене аталантарас тӗллевпе Уралхим, Фосагро тата ытти пӗрлешӳсемпе килӗшӳсем алӑ пусрӗ. Ял хуҫалӑх академийӗнче вара выльӑх-чӗрлӗх апачӗ кӑларакан тӗнчипе паллӑ Мегамикс компанипе пӗрле ятарлӑ лапам та уҫма калаҫса татӑлнӑ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев. Сывлӑх сыхлавӗ тата демографи ҫак наци проекчӗсен ӗҫне ҫӗршывра пурӑнакансем пуринчен те лайӑхрах туяҫҫӗ. Ҫитӗнӳсене те, ҫитменлӗхсене те. Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев регионсен ертӳҫисемпе ирттернӗ ларӑва ҫак сӑмахсенчен пуҫларӗ. Унти тӗп калаҫу сывлӑх сыхлавӗпе демографи ыйтӑвӗсене пурнӑҫа кӗртесси пирки пулчӗ. Чи малтанах ача сачӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва хускатрӗҫ. 3 ҫултан аслӑраххисене вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Халӗ тӗп тӗллев яслисем хута ярасси. Ҫак тӗллевпе кӑҫал 65 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Анчах хальлӗхе 25 пин вырӑн ҫеҫ йӗркеленӗ-ха. Ку вӑл виҫҫӗмӗш пайӗнчен те сахалтарах. Хӑш-пӗр регионта стройка пуҫланман та иккен. Унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑшне пулӑшас тӗллевпе ҫӑмӑллатнӑ ипотека йышӑннӑ. Хӑш-пӗр регионта вӑл ӑнӑҫлӑ ӗҫлет, тепӗр ҫӗрте вара пач та ӗҫлемест, палӑртрӗ премьер-министр. Тепӗр ҫивӗч ыйту – сывлӑх сыхлавӗ. Медицина пулӑшӑвне кашнин патне ҫывхартас тӗллевпе фельдшерпа акушер пункчӗсене ҫӗнетме палӑртнӑ. Куҫса ҫӳрекен комплекссем туянма укҫа уйӑрнӑ. Ҫитес ҫулччен регионсене 1500 ФАПпа 509 комплекс ҫитмелле. Вырӑнпа выртакан тата йывӑр чирлекен ҫынсен пурнӑҫне тӗрлӗ медицина оборудованийӗпе ҫӑмӑллатма пулать. Кун йышши хатӗрсем Шупашкарти тӗп хула больницине ҫитрӗҫ. Ӳте сывлаттаракан матрас, чӑтайманнисене апатланма пулӑшакан хатӗр, тӑрайманнисем валли тунӑ вырӑн тавраш, мӗнпур оборудованине Аслӑ ӑру регион проекчӗпе туяннӑ. Кӑҫал ҫеҫ ҫак уйрӑма 3 миллион тенкӗлӗх медицина хатӗр кӳрсе килмелле. Паллиатив медицина пулӑшӑвӗ ӗнтӗ вӑл питӗ чирлӗ ҫынсене, начарланса пыракан ҫынсене пулӑшу памалли шутланать. Ытларах ӗнтӗ кунта онкологи чирӗсемпе е неврологи чирӗсемпе питӗ йывӑра кайнӑ чирсенчен пулӑшакан отделени ку пирӗн. Строительство организацийӗ 8 ҫул ӗнтӗ хӑй ҫине илнӗ яваплӑха пурнӑҫламасть. Хваттер туянакансем укҫа тӳленӗ, анчах халӗ те хӑйсем хуҫа пулнине ҫирӗплетекен хут илеймеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫуртӑн йӗри-таврашне те йӗркене кӗртмен. Ытти кӑлтӑксем те ҫителӗклех. Шупашкарти Королев академик урамӗнчи 15-мӗш ҫуртра пурӑнакансем хӑйсен йывӑрлӑхӗсене пӗлтерсе хула депутачӗсем патне те, прокуратурӑпа шалти ӗҫсен министерствине те ҫитнӗ. Пӑтӑрмахлӑ ҫуртра пурӑнакансемпе хула депутачӗсем тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗл пулчӗ. Ку ҫурт шӑпи малтанах иккӗленӳллӗччӗ. Хула администрацийӗ ӑна туса пӗтернӗ хыҫҫӑн саккунсӑр ҫӗкленӗ тесе пӑсма та йышӑну тунӑччӗ. Анчах суд ҫурта хӑвармалла тенӗ. Хваттер туянакансемшӗн ку пуҫламӑшӗ ҫеҫ пулнӑ тейӗн. Малалла вӗсен ҫурт тӑвакан строительство организацийӗпе йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Вӑл ҫурт таврашне тирпей-илем кӗртме хушма укҫа пуҫтарма пуҫланӑ. Ҫак квартира илнӗ чухне пӗр пире Тихонов пуҫтарчӗ, Валерий Петрович услови лартрӗ. Ҫак микрорайон тӑвакан вара пире услови лартрӗ. Вӑл укҫа пуҫтармалла на благоустройство, на детской площадке. Я говорю, как так? Ну, договор, ща я бы, ща пункт ҫук вӑл деп. Вот кам укҫа тӳлемест, там собственный документ, говорит, не получит. Ну, куда деваться? Тӳлерӗмӗр пӗр, хай паянхи куна ҫак ним те ҫук. Хӑй сӑмахне тытнӑ вӑл. Кунта пурӑнакансенчен хӑшӗ-пӗри халӗ те хваттерне документпа ҫирӗплетмен. Тирпей-илем кӗртес енӗпе вара нимӗн те кӗтсе илеймен. Кунта паян та ачасем валли вӑйӑ лапамӗ те ҫук, шыв юххисене те йӗркелемен. Каҫсерен вара урамри ҫутӑ вылять. Управляющи компани ӗҫӗпе те кӑмӑлсӑр ҫуртра пурӑнакансем. Урамра 21-мӗш ӗмӗр. Неужели пирӗн ҫак хальхи вӑхӑтра ҫак мусор ӑшӗнче пурӑнмалла пирӗн? Мӗн таса, мӗн таса. Кунта етсам пӗр виҫ кунга каланчах, более-менее йӗрке тӑва пуҫларӗҫ. Пӗлеҫҫӗ, что эсир кунта корреспондентсем килеҫҫӗ, депутатсем, ҫавӑнпа те порядок йӗрке кӗе пуҫларӗҫ. Сӑмах май, управляющи компани ертӳҫи те, строительство организацийӗн пуҫлӑхӗ те пӗр ҫын. Депутатсем халӗ пуху ирттерсе управляющи компание улӑштарма сӗнчӗҫ. Укҫа пуҫтарнине тата строительство организацийӗ хӑйӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫламаннине шалти ӗҫсен министерстви тата прокуратура тӗпчӗ. Депутатсем тепӗр уйӑхран пуху ирттересшӗн. Унта-кунта пурӑнакансене те, ҫурта тӑвакансене те чӗнесшӗн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов. Шупашкарта иртнӗ эрнере Раҫҫей студенчӗсен мисӗпе мистерӗ конкурс иртрӗ. Аса илтеретпӗр, унта 26 регионти чи ӑста та пултаруллӑ яш-кӗрӗм хутшӑнчӗ. Ӑмӑрту епле иртнине тата мисс тата мистер ятсене камсем ҫӗнсе илнине Юлия Адюкова пӗлтерет. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче Раҫҫей шайӗнчи студентсен мисӗпе мистерӗ конкурс пӗрремӗш хут иртрӗ. Пӗр эрнене яхӑн пынӑ конкурсра пикесемпе каччӑсем хӑйсене тӗрлӗ енлӗн кӑтартрӗҫ, ӑс-тӑн шайне тӗрӗслерӗҫ, ГТО нормативӗсене пурнӑҫларӗҫ, халӑх тумӗсемпе паллаштарчӗҫ. Эпир Раҫҫей тата вӑрмансене упрар акцисене хутшӑнчӗҫ. Финалта пикесемпе каччӑсем малтан хӑйсем ҫинчен калакан презентаци конкурсӗнче тупӑшрӗҫ. Каҫхине конкурсӑн юлашки пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗ иртрӗ. Пултаруллӑ яш-кӗрӗме сӑнама Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменне халӑх йышлӑ пухӑнчӗ. Хутшӑнакансемпе курма килнисене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Вӑл конкурса хутшӑнакансене ӑнӑҫу суннипе пӗрлех Раҫҫей пуласлӑхӗ пултаруллӑ та ӑста, ҫирӗп яш-кӗрӗм аллинче пулнишӗн савӑннине палӑртрӗ. Пысӑк сцена ҫинче яш-кӗрӗм халӑхӑн пуян тумӗпе паллаштарчӗ тата пултарулӑхне кӑтартрӗ. Кам илемлӗ юрӑ-ташӑпа тыткӑнларӗ, кам сӑвӑ-калав сыпӑкӗпе. Пултаруллӑ студентсене жюри сӑнарӗ. 4 сехете пынӑ ӑмӑрту хыҫҫӑн ҫӗнтерӳҫӗсене те палӑртрӗҫ. 2019 ҫулхи Раҫҫей мисӗ тата мистерӗ сумлӑ ята Саратов облаҫӗнчи Анастасия Малюгинӑпа Андрей Леваков тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ Полина Зиновьевӑпа Вячеслав Краснов та пысӑк ҫитӗнӳпе палӑрчӗҫ. Полина Раҫҫей студенчӗсен Атӑлҫи тӑрӑхӗн мисӗ тата Граци мисӗ ятсене тивӗҫрӗ. Вячеслав вара Раҫҫей студенчӗсен пӗрремӗш вице-мистерӗ тата пултарулӑх мистерӗ уйрӑмсенче палӑрчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Редков. Вӑрмар районӗнче чӑваш историшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Пинер ялӗнче 16-мӗш ӗмӗрте пурӑннӑ Ахплат Турхана чысласа палӑк уҫрӗҫ. Халӑх асӗнчен кайман паттӑр сӑнарӗ ҫамрӑксене тӑван ҫӗршыва юратма, йӑла-йӗркепе атте-анне чӗлхине упрама вӗрентӗ, тӑванлӑх туйӑмне ӳстерӗ, теҫҫӗ ырӑ ӗҫе пуҫарнӑ хастарсем. Халӑх хӑйӗн историне, аваллӑхне пӗлмесен унӑн пуласлӑхӗ ҫук. Ҫакна тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ те 2 ҫулта 5-мӗш палӑк уҫакан пинерсем. Ахплат Турхан вӑл историнче пулнӑ персонаж, чӑваш халӑх историне кӗрсе юлнӑ вӑл, питӗ паллӑ сумлӑ ертӳҫӗ пулнӑ, историксем те, чӑваш халапӗсем те кун пирки нумай асӑнаҫҫӗ, нумай калаҫҫӗ. Василий Дмитриев историк ҫырнӑ тӑрӑх, Ахплат Турхан ертсе пыракан ушкӑн 1552 ҫулта Хаяр Иван патша ҫарне пур енлӗн пулӑшса тӑнӑ. Унӑн ячӗ халапсенче те ҫырӑнса юлнӑ. Пӗррехинче Шӑхапӑл ятлӑ хан ҫынни хӑйӗн ҫарӗпе килсе Пинер ялне ҫунтарса янӑ. Хӗрсемпе каччӑсене чура тума тытса кайнӑ. Ахплат Турхан ҫарӗпе вӗсем хыҫҫӑн каять, тӑшмана тӗп тӑвать, тыткӑнсене хӑтарса илет, ҫӗрӗсене халӑха валеҫсе парать. Ахплат Турханӑн тӗп шухӑшӗ мӗн ҫинче тӑрать? Вӑл хамӑр халӑх ҫухалса ан кайтӑр тесе, вӑрҫӑ каҫкӑсенче пӗтсе ан лартӑр тесе, вӑл ҫине тӑрса, ун хӑйӗн стратег пулни пирки, ун тӗп мӗнне задача ун ҫинче мӗн тӑрать, вӑл хамӑр халӑха сыхласа хӑварассишӗн ҫавӑн ун мӗнне тӗп шухӑшӗ пулнӑ та. Араслан Николаевӑн мӑн-мӑн асламӑшӗ каласа панӑ тӑрӑх, Ахплат Турхан ҫӳллӗ, тӗреклӗ, вӑйлӑ ҫын пулнӑ. Вӑл ҫамрӑк ӑрӑва авалхи халӑхӑн йӑла-йӗркисене тытса пыма пиллесе хӑварнӑ. Паянхи куна та Ахплат Турхан каласа хӑварнӑ сӑмахӗсене тӗпе хурса пурӑнаҫҫӗ унӑн тӑхӑмӗсем. Сӑваплӑхшӑн тата тивӗҫлӗхшӗн тӑнӑ кӗрешӳре сана чи шаннӑ ҫынсем сутрӗҫ пулсан та, йӗри-тавра тӑшмансем пулсассӑн та, эсӗ тӑр пӗччен тӑрса юлтӑн пулсан та нихӑҫан та ан парӑн тесе калать вӑл. Мӗншӗн тесен санӑн юн тымарсенче, санӑн несӗлӳсен, сӑваплӑ арсен юнӗ юхать. Ҫак юн сана нихӑҫан та сутмӗ, кирек мӗнле йывӑрлӑхра та ҫӑлӗ тесе каланӑ. Ахплат паттӑр Пинер тӑрӑхӗнче ҫуралнӑшӑн эпир унпа мухтанатпӑр. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ пире ҫамрӑксене тӗслӗх пулса тӑрать. Пинер ялӗнчи урама та Ахплат Турхан ятне халалласа панӑ. Ҫакӑн пек палӑксем уҫсан чӑваш историне, чӑваш культурине юратакансен, тӗпчекенсен шучӗ ӳсессе шансах тӑраҫҫӗ Пинер ял ҫыннисем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Шупашкарта 4-мӗш хут регионсем хушшинче халӑх культурисен фестивалӗ иртрӗ. Чӑваш Ен тӗп хулине Атӑл тӑрӑхӗнчи 6 регионтан пултарулӑх ушкӑнӗсем килсе ҫитрӗҫ. Тутар, Пушкӑрт, Ҫармӑс, Мӑкшӑ, Удмурт республикисенчи тата Чулхула облаҫӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйсен ташши-юррипе куракансене паллаштарчӗҫ. Ал ӑстисен куравӗ те анлӑ ӗҫлерӗ фестивальре. Хӑма ҫинче ҫӗлекенсем, мерчен явакансем, ҫемҫе тетте хатӗрлекенсем, ӳнерле тӗрлекенсем, савӑт-сапана илемлӗ капӑрлатакансем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Хӑшӗ-пӗриншӗн ҫичӗ чечек фестиваль пултарулӑх тӗнчинче ҫӗнӗ лапам пулчӗ. Ҫак фестиваль тӗрлӗ ҫынсене пӗрлештерет. Кӑмӑл-туйӑм енчен те, професси тӗлӗшӗнчен те расна вӗсем. Анчах хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗнчене кӑшт ырӑрах, илемлӗрех тӑвас тени пӗрлештерет вӗсене. Пирӗн коллективра пенсионерсем нумай, ӗҫлекенсем сахалтарах. Каччӑсем пирӗн тоже культура ӗҫченӗнче ӗҫлекен каччӑсем пур. Пирӗн унта така больницӑра ӗҫлекеннисем те пур, урай ҫӑваканнисем те пур, кукӑль пӗҫерекенсем те пур, пурте пур. Пирӗн пата хавассӑн пыраҫ, юрлаҫ, ташлаҫ, савӑнаҫ. Малашне фестивале Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсем кӑна мар, Раҫҫейри мӗнпур халӑх та хутшӑнасса шаннине пӗлтерчӗ Чӑваш Республикинчи халӑхсен ассамблейин ертӳҫи Лев Кураков. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ольга Пурочкина, Игорь Зверев. Чӑваш Ен, Тутарстан, Пушкӑрт, Удмурт республикисем, Пермь тата Чулхула тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксем. Иртнӗ эрнере ултӑ регионти чи маттур кадетсем Чӑваш Енре пуҫтарӑнчӗҫ. Кӑҫалхипе 4-мӗш хут иртекен спартакиада пирӗн тӑрӑхра пуҫласа пулчӗ. Ӑмӑртусен пӗрремӗш кунӗнче ҫамрӑксен Раҫҫей ҫар историпе географи пӗлӗвне, сочинени ҫырнине тӗрӗслерӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара ӑмӑртусем пуҫланчӗҫ. Кадетсен пур енчен те маттур пулмалла кӗлеткепе те, ӑс-тӑнпа та. Ҫавӑнпа ҫамрӑксен тӗрлӗ енлӗ ӑмӑртма тиврӗ. Тӗллев патне ҫирӗп утма хӑнӑхнӑ кадетсем автомата та куҫ хупса салатса пуҫтарассӑн туйӑнать. Тӳресем вара кашни хусканӑва тӗрӗслеҫҫӗ. Йӑнӑшма юрамасть. Хӗрӳ тупӑшура кашни очкошӑн кӗрешме тивет. Пӗрисем граната ывӑтнӑ вӑхӑтра теприсем пӑшалпа тӗл персе ӑмӑртрӗҫ. Чӑваш Енри кадет корпусӗнче ҫӗнӗ йышши тир вырнаҫнӑ. Ытти регионсенче хальлӗхе унашкалли ҫук-ха. Мӗнлерех пенине пӗлес тесен ятарлӑ тӳмене ҫеҫ пусмалла. Ҫакнашкал ӑмӑртусем ҫар пурнӑҫне хатӗрленме пулӑшни куҫкӗрет. Чылайӑшӗ пӗлтӗр Чулхулара иртнӗ спартакиадӑра хӑйсен вӑйне тӗрӗслесе пӑхнӑ. Вӗсен йышӗнче Александр Кочетов ячӗллӗ кадет корпусӗнче вӗренекен Алексей Максимов та. Ытти командӑсене пӑхса вӗсенчен вӗренмелли пурах тет ҫамрӑк спортсмен. Ытти регионран килнӗ кадетсем, паллах, вӑйлӑ хатӗрленнӗ. Вӗсем хӑйсене пӗтӗм конкурссенче вӑйлӑ кӑтартаҫҫӗ. Эпир те, паллах, юлмастпӑр. Пӗтӗмпе кадетсен 15 тӗрлӗ ӑмӑртура хӑйсене тӗрӗслесе пӑхмалла пулчӗ. Аякран килсе ҫитнӗ яшсене чӑваш кадечӗсем ырӑ кӑмӑллӑ пулни хавхалантарма тата пулӑшма тӑрӑшни савӑнтарнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышне вара чи маттуррисем ҫеҫ лекме пултараҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе Пермь тӑрӑхӗнчи кадетсем пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗҫ, иккӗмӗшӗнче удмуртсем, виҫҫӗмӗшӗнче вара пӗлтӗр ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ чулхуласем. Чӑваш Ен ушкӑнне ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине лекме темиҫе балл ҫеҫ ҫитеймерӗ. Кӑҫал вӗсем тӑваттӑмӗш пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев, Павел Ритков. Ку пирӗн паянхи кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Малалла вара тутлӑ та усӑллӑ апат-ҫимӗҫ, кил-ҫурт валли кирлӗ хатӗр-хӗтӗре йӳнӗ хакпа ӑҫта туянмаллине пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тутлӑ та техӗмлӗ апат хатӗрлеме паха ҫимӗҫ кирлине кашни кил хуҫи пӗлет. Экологи тӗлӗшӗнчен таса, пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫе вара Хевешский суту-илӳ центрӗнче туянма пулать. Елена Гаврилова час-часах кунта аш-какай туянма килет. Кунта хакӗ те йӳнӗ, пахалӑхӗ те савӑнтарать. Кунта ҫутӑ, ӑшӑ, какай илме пулать, тем тӗрлӗ какай та илме пулать. Чӑх какайӗ, сысна какайӗ, пӑру какайӗ илме пулать кунта. Ҫӑмарта питӗ ассортимент лайӑх ҫӑмарта сутаҫҫӗ кунта. Пулӑ питӗ лайӑх сутаҫҫӗ. Веҫех свежий курӑнать. Ну, пӗрре кӑна килместпӗр, кашни кун тенӗ пекех килетпӗр. Хевешский суту-илӳ ҫуртӗнче пӗтӗмпех пӗр вырӑнта туянма пулать. Тӗрлӗ йышши пылак ҫимӗҫ, мӑйӑр, типӗтнӗ улма-ҫырла, мӗнпур апат-ҫимӗҫ пӗр вырӑнта пулни питӗ меллӗ. Хими хутӑшӗсемсӗр, витаминсемпе пуян ҫимӗҫсем сывлӑхшӑн та усӑллӑ. Ешӗл ҫимӗҫ те кашни туякана сивӗ кунсенче савӑнтарӗ. Пахчара ӳсмен, укроп, петрушка пӗтнӗ, килтӗм рынока илме. Кунта питӗ шӑршӑ те паха, свежий. Купӑста та илетӗп кунтах, умма та кунта илсе каятӑп. Унсӑр пуҫне Хевешский комплекс апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрать. Пулӑ, аш-какай, сӗт-ҫу таварӗ сӗтел ҫине лекиччен ҫивӗч тӗрӗслев урлӑ тухать. Тумтире улӑштарас шухӑшлисем те кунта кӑмӑла каякан япала туянӗҫ. Пикесем те, каччӑсем те шлепке, перчетке, атӑ-пушмак, капӑрлӑхсем суйласа илме пултарӗҫ. Хуҫалӑхра кирлӗ хатӗр-хӗтӗре те кунтах тупма пулӗ. Кил-ҫурт, пахча, кану валли кирлӗ тавар суйламалӑх пур. Кил-ҫурта илем кӳртес текенсене вара сӗтел-пукан савӑнтарӗ. Хевешский кашнин кӑмӑлне тивӗҫтерӗ. Пысӑк павильонсем, автомашинӑсене лартмалли ятарлӑ вырӑнсем ҫӑмӑллӑх кӳрӗҫ.